Y televidente oyente danki pa keda den sintonia. Nos ta pasa awor pa e noticianan di Boneiru. Habitantenan di Lagun y barionan rondó a bolbe experiencia inconveniencia serio door di e huma den e ultimo dos dianan como resultado di candela na landfill di Lagun. Riba djesun di yanüari 2026 un kandela a surgi na Landfill Lagun. E promé melding a drenta pa mitar di tres di mardugá, despues ku personal di siguridat a opservá desaroyo di huma i poko despues a deskubrí vlamnan. Gobièrnu di Boneiru a emití un komunikado kaminda ta informá ku e kandela tabata bou di kontròl i kompletamente pagá pa 25 minüt pasá di ora di kuator di mardugá. Na yegada di brandweer Hulanda Karibense a resultá ku Selibon a kuminsá kombatí e kandela kaba. Tabata trata di un kandela bou di tera ku a plama parsialmente riba tera, probablemente komo resultado di bientu. Selibon a usa un eskavator pa tapa e kandela ku santu. Polis tambe tabata na e sitio. Mardugá di 12 di yanüari un otro kandela a surgi na landfill, sigidamente Despues di e insidente anterior, no a suministrá informashon ofisial ainda tokante kousa di e dos kandelanan aki. Mirando e situashon di e dia anterior, ta sospechá ku e kandela aki tambe ta relashoná ku e kandela bou di tera. Djabièrnè nuebe di yanüari, United Caribbean Line a lansa operashonnan ofisial di su promé barku, Mayflower dos. Ku e logro aki, UCL ta tuma un pase signifikante pa konekshonnan marítimo mas fuerte i konfiabel den Karibe. Bueno, den e kaso aki nos tin e aña aki na kuminsamentu di aña nos a wòrdu informá e barku ku ta trese santu pa nos Boneiru, ku ta material di konstrukshon, lo ta bai kambia su rutanan, lo ta bai ta mas disponibel pa nos na e momentu ku nos ke. So tin otro afspraaknan ku lo mester bai kumpli kuné. Des e momento nos a kuminsá pensa pa nos mes kumpra nos mes barku, kual na aprel nos a disidí esei, el a bira un realidat ku nos ta bai kumpra barku. Anto ya, nos a keda kore, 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 buska un barku, en e minta nos haña e barku, kual ta esun ideal loke nos ta buskando. Anto ya, el a bira un realidat. Dus den e kaso aki tin tripulashon rusiano riba. Si, dus e ta ku rusiano, ukraino, si, dus Oost Europa. Bon ya, den e kaso aki ta segun nos ya pedida di santo na Boneiru, por konta e barku lo hasi sigur un sinku pa seis trip pa Boneiru pa luna, ku santo, ku piedra, sement. Den e kaso aki nos ta eksplorando tambe pa nos por kuminsá ku ruta di Colombia pa Boneiru un bes pa luna sikiera, ku container i tambe karga lòs tambe bo bisa. Dus material di konstrukshon, bo pensa riba material di konstrukshon, di container komestibelnan, loke tin, loke Colombia por ofresé. Dus pronto lo bai tin, mi ta kere algu entre gobiernonan pa nos por tòg habri ruta Colombia pa Boneiru dirèkt den e kaso aki. Esei nos ta pidi bo na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Un pabien, un pabien, un aplauso. Durante e seremonia, Gezaghebber Soliano a papia riba e importansia di desaroyo aki pa nos region i e fortifikashon di konekshonnan marítimo konfiabel. Tambe diputado Weber a reflehá riba nifikashon di e paso aki pa kresementu ekonómiko i kooperashonnan den Karibe. Mi ta para akinan ku hopi emoshon awe tardi for mi kanda subi pier Mayflower dos drentando nos haf a yena mi ku emoshon i orguyo. Dama i kabayeronan, distingu invitadonan tur bon tardi. Tin poko emoshon ku ta asina monumental i ku ta yena mi ku asina tantu speransa i orguyo manera loke nos a bin presensiá awe. Awe nos ta inougurá un kompania nobo, United Caribbean Line, i nos ta presensiá e komienso di e enkargo nobo pa e barku Mayflower dos. Nos ta selebrá e dos echonan aki komo logronan bunita i signifikante pa Boneiru, i no solamente pa Boneiru, pa nos region kompleto. Ta un honor pa mi pa mi por hiba algun palabra na e evento aki. Konektividat tantu di hende komo merkansia ta e sanger ku ta duna bida na nos isla. E sektor logístiko no ta solamente importante, pero e ta esensial pa vitalidat di nos ekonomia i pa bida di nos tur ku ta biba riba e isla aki. For di e outo ku nos ta kore den, e materialnan di konstrukshon, te kuminda riba nos mesa, logístika ta toka tur aspekto di nos eksistensia. E disponibilidat di sufisiente kapasidat logístiko ku ta operá di forma efisiensia, efisiente i konfiabel tin efektonan grandi riba kalidat i tambe kosto di bida. Papiando di kosto di bida, permití mi bisa algu personal. Ya, esunnan ku konosé mi sa ku de bes en kuando mi tambe tin un boto ta lora den bahia aki i tin bia mi ta pensa kisas Mi mes por lanta un kompania i bia un tiki mas leu i lo yuda baha kosto di bida. Pero ya, esei no ta lokual ku ami tin kapasidat ni talento p'e. Ta p'esei mi ta kontentu ku United Caribbean Line si a tuma enkargo aki. Pero tur chans un banda. Ta bunita, hopi bunita pa mira un kompania lokal boneriano ku ta tuma e paso pa duna servisio den e sektor krítiko aki. No solamente aki na Boneiru, pero tambe den region Kòrsou, Aruba i den e área aki, por ehèmpel Repúblika Dominikana, Kolombia, tur ta destinashonnan ku mi a komprondé ku e barko aki lo frekuentá. Esaki ta importante no solamente for di punto di bista di negoshi, pero tambe ta importante pa nos influensha i kòntròl riba e kadena logístiko. Pa promé mi ke yama pabien na tur hende enbolbí ku e proyekto aki. Esaki ta un proyekto sumamente importante pa nos isla Boneiru pa por haña oportunidat pa importá mas produkto pa nos isla boneriano. Manera gezaghebber kabe bisa ku e chèns pa baha e preisnan di produktonan, pues esei ta algu hopi importante. I mi ke bisa ku pabien na tur hende enbolbí ku e proyekto grandi aki. Tambe mi ke bisa Dios bendishoná e Mayflower dos aki pa tur biahe ke tuma por ta eksitoso. I ku esaki mi ke finalisá i yama pabien na tur hende enbolbí den e proyekto, famia Obersi, famia Herbertje de Jong tambe, i eksitoso pa esaki por ta un logro grandi pa nos isla Boneiru, mirando kon nos ekonomia por desaroya ku e tipo di proyektonan aki. Timoteo Silbery di Skal ta mira bek riba un aña hopi progresivo, yen di reto i desafionan ku a trese resultado ku Boneiru no a mira promé. Segun Silbery, e eksperensianan di e aña aki a mustra resilensia i kresementu den sektor kultural di nos isla. Si mi mira bek, mi tin ku bisa un di e momentunan great den e aña tabata e presentashon di nos teater. Caminda cu Cantor Kidia hunto cu Roshan Pineda a saru pa nos tin un bon teater pa celebracion di 35 aña Museo Boneiru y esaki a resulta den anochinan di un teater caminda cu Boneiru no a mira prome. Nos por bisa sigur un mas cu 1000 hende a presencia e teater aki y a sigui papia over di dje. Un di e cosnan great ta cu nos tin videonan graba I pronto nos lo sali publisidat tambe ku hendenan ku no a wak esaki ainda por tin un manera digital ku nan por mir'é. Otro di e kosnan logronan great di e aña tabata ta rondó di e unu di yüli ku nos a rekordá e abolishon di esklabitut, e proyekto di Martis i Catalina Yanga Kaminda ku nos a duna atenshon atrobe na un teater bibu kaminda e hendenan por a pasa den gruponan mas chikitu, eksperensiá un tiki di e e historia di Martis i Catalina Yanga i asina trese pueblonan reflehá, reflehá e resilensia di e boneriano, reflehá e gana di e boneriano di sigui trapa bai dilanti ta liber. I i esei tambe a resultá den proyektonan ku nos a bai sigui mira mas di dje den binti 26 pasobra nos a haña hopi petishon di hendenan ku no por a logra wak e e proyekto di Martin C. Catalina Yanga i nos a traha riba esaki. Mas meimei di aña nos a presentá un konsepto nobo kaminda ku e proyekto di Martin C. Catalina Yanga lo sigui na bida i lo habri kaminda pa mas proyektonan di e manera ku nos por bai sigui konta nos historia na un manera digital kombiná ku e manera interaktivo kaminda ku hende por papia na di nan eksperensia i papia di lokual ku nan sintimentu pa huntu nos ban yega na Kaminda ku mester bin sanashon ainda, sanashon i sigui dilanti, sigur des den e trayekto ku nos ta den dje despues di e koma, manera ku nos a bisa, nos sa ku tabatin e parti kaminda ku Rei Willem Alexander a pidi e diskulpa pa e pasado di sklabitut i tambe e e minister presidente di Hulanda tambe a sigui riba esei i i nos komo Boneiru tambe ta sigui ku e parti despues di e koma ei. Lo bai tin diferente proyectonan, lo bai tin diferente momentonan caminda e pueblo lo atrobe lo worde yama pa hunto nos reflexiona y combersa y papia y y pasa e proceso despues di e coma aki. Esei ta lokual nan ku kuminsá den 2025 i lo sigui den 2026. 2025 tambe tabata un aña eksitoso pa lokual ku nos ta papia di e e coachnan kultural, na na hulandes cultuurcoachesnan. Na departamento di kultura nos tin dos cultuurcoach ku a kuminsá for di meimei di aña ku proyektonan manera e sip and paint kaminda ku hopi hende por a bin i i huntu di un manera masha great, interaktivo, kombibí sosial ku otro, pinta. I i biba eksperensianan inolvidabel huntu. Diferente proyekto ku a kuminsá nobo den 2025 lo sigui fortalesé den 2026. Segun Silberie, Skal ta plania pa manda mas invitashon na pueblo pa bini huntu i forma parti di inisiativanan ku ta impulsá desaroyo i kolaborashon. Otro di e proyektonan ku bini for di esaki tabata nos nochinan Di Sunset Jam, Skal Sunset Jam, kaminda ku nos a invitá pueblo henter bin, bin eksperensiá e músika típiko, bin siña algu i despues toka tambe huntu ku profeshonalnan. Esei tambe ta un di e proyektonan ku a bai hopi great. Ta kosnan ku a kana den e di dos mitar di binti 25 i lo sigui kana den binti 26. Nos ta pidi pueblo henter pa keda ku nos Facebook page. Di Museo Boneiru, Skal Museo Boneiru na bista pasobra nos lo bai sigui saka mas invitashon pa pueblo bini huntu. Pasobra ta huntu nos ta kultura, huntu nos ta hasi kultura. Un di e momentunan grei tambe den aña 2025 tabata e proyekto di Na Kaminda pa Dia di Boneiru. E siman, promé siman den sèptèmber di 2025 kaminda ku nos a hasi henter un siman di e Sip and Paint, Sunset Jam, nos a hasi tambe nochi di pelíkula ku e pelíkula Nos ta Boneiru, ku a wòrdu trahá dor di e boneriano David Martinez. Un great pelíkula, por sierto un pelíkula ku mas den final di aña 2025 a wòrdu rekonosé na Kòrsou tambe den un un film festival na Kòrsou. I e aña aki tambe e pelíkula lo bai riba plataformanan digital kaminda ku henter e pueblo di Boneiru ku no a mira ainda i tambe e diáspora di Boneiru pafó di Boneiru lo por mira e pelíkula aki i identifiká nan mes atrobe ku Boneiru. Tabata grei tambe den novèmber kaminda ku nos tabatin un nochi di e pelíkula aki i ku un diskushon den den panel kaminda ku e propio aktornan por a konta nan eksperensia hasiendo e pelíkula aki i pueblo di Boneiru bou di guia di señor Curver George por a papia riba nan sintimentunan ora ku nan mira e pelíkula aki. Ke men nos ke enkurashá pueblo di Boneiru ora bo tende ku nos tin pelíkula den Kura di Skal bin wak pelíkula huntu ku nos pero bin ku mente abrí tambe pa bo por diskutí i kòmbersá riba tópikonan di gener di interes general pa e pueblo aki, pasobra kultura tambe por yuda nos pa nos dal stapnan dilanti, bai dilanti den nos manera sosial ku nos ta di otro, pero tambe pa nos por kontribuí riba tur otro área. Kambiando di tópiko, ATC a habri aña 2026 ofisialmente i e promé training ta kuminsá dia 12 di yanüari. Segun presidente Aaron Martes, e plannan nobo pa e aña aki ta enfoká riba sera kurá i fortalesé e organisashon pa futuro. Normalmente serada di aña ta kore di juli pa juli. Awor ki nos ta habiendo e temporada di 2026 ku nos miembronan, lamentablemente tur e no por tei, pero manera boso ta mira den background ei tin sufisiente mucha, basta mucha ta hasiendo e spèlnan ku a inisiá awor aki ku lo sigui te ku kuator di tardi. Nos ta inisiá ofisialmente ku aña 2026 pa ATC, kaminda ku entrenamentonan ta kuminsá ofisialmente, kaminda ku tin un kampeonato andando di tantu hubenil i tambe di nos grandinan ku ta señor. Plannan nobo, manera tur hende ta mira, por fin nos a kuminsá na sere kurá, ku men pone porta dilanti, nos ta pendiente via di Indebon tambe gobièrnu pa nos por logra sera e parti pariba. Ya e kompania ku ta destiná pa hasi esei ya tin tur material. Awoki ta manera nan sa bisa den boka di pueblo te wechi nos ta wardando riba dje. Mi por sali bisa dia mi a tuma esei over ta algun aña atras, mi a haña esei ku shen dieskuater miembro, awor aki nos ta pará na 322. Ke men esei ta kresiendo rápidamente i e bon ta ku nos ta hañando hopi coach derbei. I den mi banda ta pará señor presidente di FB, señor Ludy Balentin. E mes por mes por eksperensiá ku den e tur e kursonan ku di parti di direktiva di FB a zòrg pa duna lisensia na personanan pa bira coach. Den ATC práktikamente ta tur mi coachnan ta ta riba lisensia i naturalmente tin espasio pa mas hende. Pasobra nan ta bisa mas man. Mas forte su e por bira. Ke men tin espasio pa mas hende ku ta interesá pa tantu bira coach òf team manager, di mas e no ta nunka. I tin espasio pa mucha paso ATC ta un ekipo hopi sosial, nos ta trata tur mucha igual. I naturalmente den e temporada di awor aki manera ku nan ta bayendo sigur nos tin braso abrí paso mester keda stimulá e hóbennan pa hasi deporte i via deporte bo ta krea muchanan sano ku ta disiplina, rèspèt, yega na tempu, kumpli ku loke otro hende ta bisa bo, ta kosnan hopi esensial ku mester ègt hopi fuerte awendia. Presidente di FFB a duna di konosé parti di e plannan pa 2026, indikando ku e aña lo ta yen di aktividat deportivo pa tur nivel. Segun Luti Balentin, e enfoke ta riba desaroyo, kompetensia i mas partisipashon di hóben i mayor. Di parti di Federashon di Futbòl nos ta sumamente satisfecho ku e aña apertura di ATC pasobra mes nos ta un federashon i ta nos miembronan ta hasi nos e federashon. Anto kada stap bon ku e miembronan dal ta na benefisio di futbòl i di tur e muchanan ku ta praktiká futbòl na Boneiru. Di parti di federashon e aña aki manera tur aña nos tin diferente nos tin nos kampionato ku ta drai di hubenil i di grandi. Nos tin selekshonnan ku ta bai sali dia 21 ta sali selekshon di mucha muhé U 17 nan ta bai Bermuda. Dia un siman despues ta sali e selekshon U 20 di mucha hòmber pa Kòrsou pa torneonan di Concacaf tambe. I na luna di mart nos tin nos senior tambe ku ta bai sali pa hunga weganan di Concacaf. I asina nos ta sigui augustus tin pa mucha muhé trobe U 14, mucha hòmber U 15. Senior ke men di ku e aña ta aña yená ku futbòl, nos ta aña mundial tambe ke men di ku pa parti di FFB nos ta sumamente drùk ku e aña aki. Nos ta abrí pa tur ekipo òf ekiponan ku ke afiliá pero ora aki ya kaba nos tin dies ekipo ku pa Boneiru ya ta hopi ke men di dies ekipo i di Obenila nos tin komo 72 ekipo ku ta hopi i ta p'esei mi ta masha agradesido na tur e coachnan, mayornan, pasobra ta sin nan cooperacion nos no por ta caminda nos futbol di Boneiru ta awe. Nos tin campañanan, ta pasobra bo ta mira manera mi mes tin disciplina ta conta, anto tambe nos ta upgrade nos refereenan. Esey tambe nos ta bezig ta haciendo, ora aki nos a saca un advertencia pa tene kishonnan comportacion ta conta, no ta conta pa futbolista so, ta conta pa fanaticonan tambe. I mi ta kere den, mi ta kere, mi ta sigur den próksimo luna tambe nos ta haña un referee department ku lo bai yuda nos pa nos haña mas tantu referee pasobra nos tin masha tiki referee anto esei nos mester di dje pasobra sin referee bo no por hunga futbòl. Anto esei ta e kampaña grandi ku nos tin di FFA. Lokual nos ta hasi nos por yega te Concacaf ku ta Gold Cup i nos ta traha duro riba esei. Nos tambe tin hungadó di Hulanda ku ta bin yuda nos pero nos a. Kere masha den nos muchanan, pasobra hopi di nos muchanan ta pa Holanda, anto ora nan desaroyá pa nan por bin bèk pa yuda nos selekshon. Anto esei nos ta tratando i nos selekshonnan ku mira awor aki kasi tur tin hungadó di nos mes pero ku ta biba na Holanda, pasobra kon ku mir'é aya nan tin mas oportunidat di entrenamentu i e entrenamentunan ta mas profeshonal ku serka nos. Sandy Young Balentin ta pone Boneiru den spotlight internashonal ku su short film nobo titulá Bendishoná. E produkshon, ku ta mesklá di akshon i drama, lo kompetí na diferente film festival rònt mundu. Esaki ta marka un paso importante pa talento lokal den industria di pelíkula. E idea aki a inisiá for di aña pasá, kaminda diferente persona den e mundu di arte i tambe pelíkula ke ta puntra mi, Sandy, ki dia bo ta bai saka algu, ki dia bo ta bai hasi algu, bo tin ku manda pelíkula na film festival. Anto mi a disidí eigenlijk, oke, ban hasi algu, mi a skibi un script Anto eigenlijk nos a kuminsá yanüari mesora den ku e pelíkula aki ta un short film di diesinku minüt kaminda nos ta trahando spesífikamente pa bai film festivalnan internashonal kaminda nos lo bai sali bai e film festival di Conch Festival ku ta na New York kaminda nos ta bai kompetí akinan nos ta bai submit nos film pa bai kompetí ku diferente otro isla i paisnan di Karibe. Anto unda e persona por mira e kortometrahe aki? E short film aki, Bonerianonan Puro, por bai mir'é riba YouTube òf medianan sosial. Nos ta deliberando internamente kon nos ta bai hasié, pero nos ta bai hasié sí, pa bonerianonan tambe por mir'é, pero e ta mas dirigí pa e film festivalnan kaminda ta bai screen IFO, kaminda hendenan internashonal por wak, pero nos ta bezig deliberá internamente manera mi a kaba bisa kon nos por bai hasié na Boneiru pa nos pueblo di Boneiru tambe por wak kiko nos a krea na nos propio isla Boneiru. Anto ke nomber tin espesífiko esaki? E nomber di e pelicula aki ta yama Bendiciona. Anto kiko ta nifiká? Kiko, kual ta e e e mensahe o kual ta e konsepto di e bendishoná? Sí, e konsepto eigenlijk di e short film aki ta pa promé bia mi ta trahando un un short film di action i drama. E ta un challenge pero nos ta bezig ta hasiendo bon. E konsepto den kòrta kaminda un tata despues di sinku aña ta bin wak su yu pero e yu ni e mama no sa ku e tata ta den baho mundo i al final e mama I e yu tin ku paga pa kosnan ku nan no a hasi, anto kaminda e tata a hasi tur esakinan. Anto kien inspirá bo pa skibi esaki? Esaki mi a inspir'é mirando ku mi ta mira hopi pelikula internashonal, anto mi a disidí ku dikon no ban purba algu asina aki na Boneiru kaminda bo ta haña ambulans, bo ta haña polis, bo ta haña tur e kosnan eigenlik un tiki di baho mundu pero ku al final ta duna bo un mensahe super bon kaminda bo por Bai ku algu ora bo mira e pelikula aki. Loke mi ke nifiká bisa eigenlik ku bai ku algu ta bo ta un mensahe di ok kon otro nos por hasi pa mehorá òf kon otro nos por hasi pa no hasi e mesun foutnan òf no hasi e mesun kosnan di pasado. Anto kien ta e grupo ku ta apoyá bo? Mi a mira hopi hende tanto mayornan komo muchanan hende yòn anto kiko nan ta respaldá bo kompletamente kon e firmashon òf solamente nan ta aktor? Sí, no, nos ta trahando ku un crew di diesdos persona, kual ta mi amigunan, mi ta yama nan mi amigu, mi rumannan, pasobra semper nos ta traha huntu i nos ta sigui traha huntu i tambe e biaha aki tin hopi aktor nobo ku nos a bai traha kuné. Dus esei tambe mi ta sumamente orguyoso di dje, anto pa bo mira ku Boneiru tin talento. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosnan keda den sintonia awe nochi nuebor Safe Space cu Zena. Awe ta 12 di januari 2026, mi nomber ta Joe Coffie, ta un placer pa a pasa e noticia pa bosnan awe, mi ke desea bosnan tur un feliz anochi y alabes un bon siman. Te siguiente bia.